Let's watch this video. Hello. Oh, sorry. Hope I'm not obstructing you. No, no, you're not obstructing me. Oh, okay. Is this your car? Yeah, it's my car. You like it? I love it. You love it? Yeah. Oh, that's cute. That's cute. Thank you. You're so fine. Oh, thank you. Can I have your number? Of course, sure. Na there they see you. Na there they see you. You stay around? Yeah, I live around. Live around. It's cool. It's cool. I love your smile. I love your hair. Thank you. What's going on here? Don't worry, I'll drive you around. Okay? Oh, really? Yeah, I'll drive you around. You gotta trust man. Man, hard down. But you said it's your car. Hey, you can put your number. Oh my God! My phone! My phone! Hello, my people, on the table to the sub. It's your boy Obi King, and welcome back again to another episode of my comedy reaction. So, my people, this is going to be very, very short, so make sure to watch to the very end. And if you enjoy it, make sure to subscribe as well. You get, drop nice comments and share this video. It's very important. You get, so don't play, my good people. Let's go have some fun. Blue baby. Mama. My pikin. Mama, good morning o. Wetin you wan buy? Madam, abeg, give me two cup of garri, eh? Make I use dey disguise. Eh. Make I use dey disguise. One. Oh. Eh, my pikin. Bring your money na 500. Ngwa na, drop account, make I paste am for you. Ah, for where wey dem dey use transfer dey buy two cups of garri? Mama, listen to me. Water sef na Viagra, but na garri e dey rise. Bring cash and come make I paste you garri money na. But my pikin, I no sabi you o. Madam, listen to me o. Dem no dey sabi street finish o. Update dey change. Na person wey give Emeka money use buy keke, na still give Ochuko money use tear GLE. Madam, paste me as a man run am active. 1228734. Unity. Chioma, I don run am. See am. Okay, ngwanu. Okay now, bye bye. Ah, 2 seconds, you don reverse. Hey, wait. Where my garri? 2 seconds too much. Ah. 1 second, my own don reverse. Hey, wait. Na mama mene body wan take play. Eh? Can you imagine? Hey, wait. No miss your match, no worry. I want see. Calm down. In 5 minutes, the man go come out. Okay. You know, as I don already explain to you, as they come out like this, you go attack from back, I go attack from left. Make I attack am from front, make you attack am from back. I no dey do back. Make you give me shiku. Which one say make you give it? No space for thief again. System don tight like chain. Fraudsters dey feel the pain. OPay don block their way. Hey, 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 wetin be this? Wetin be this? If you look down, the world will look down on you. You see wetin I put beside you. You see as e go. That's double barrel machine gun, double decker. Now, where's your phone? Give me your phone! Give me your phone! Wetin you dey play? Give me, give me, give me. Very good. Yeah. Shaggy. Eh? Why this one dey write emergency, emergency? Emergency, ba. I don mistakenly lock the phone. Eh? The app no go fit open at all. Ah. Na the emergency lock I press. When you press this thing now, when you press this thing now. Shaggy, which one be emergency lock? This guy don go press emergency lock now. Na OPay security feature wey as e dey like this, no transfer, no withdrawal, nothing fit happen for this phone again like this. Wait o, OPay security tight like that? Yes now, OPay get different security feature. E get the one wey dem dey call scam alert. E get the one wey dem dey call night guard protection. In fact, as we dey talk now, dem dey run one social media challenge wey dem dey do. My OPay security goal challenge, wey be say 50 people every week go win better prizes. Out of those 50 people, 10 go win 50,000 naira cash. In fact sef, every month dem dey choose one winner wey go win 1 million naira. And wetin you go do just dey very simple. Just record yourself, talk about all these security features wey we talk, like this emergency lock now. Post am for your social media. The one wey get the most engagement, na him go win 1 million naira. This olori buruku man, na him this olori buruku man. Shey you know say you be olori buruku? You know this information, eh? We don go do that one, collect 50K. We come here, come dey run. Calm down. Say, hey, you are thief. What do you mean like armed robber? Hey, your wife dey call you. Oya, shh. You go talk. Put am for speaker. Hello, honey. Yeah, I'm good. Yeah, you okay? Hey, cut the call. How she take know say? How she take know? I'm a streamer. Eh? Yeah, I'm live. We are live. We are live. Ah, thank you, we are live. What up, Shad? Shut up, you. Follow my gifter. Follow my gifter. You are a failure. You can never make it. Oh, God. Wahala. Yeah! This is a testament that God is good. And there is nothing Juju can do. How dare you enter into the great Ikuku shrine without my permission? You stupid and foolish mortal. Okay. Who sent you to test the great Ikuku? Jesus. Use you as a scapegoat for others to learn. You will learn and you will learn. Always. You will know your limit. You stupid and foolish mortal. Today will be the last. Jesus! You fool! I dey talk, you dey chop. I dey wish my saliva since dey talk, you still dey chop. Wait, wait, wait first. Jesus! My stew! Which I go just sleep this night, my stew? Which I go just sleep this night? Maybe the encantate now. iPhone 17 Pro Max for sale, London use, UK use, second hand, 17 Pro Max wey just Belgium. come out. Come out for here. Which one be Belgium use? When iPhone 17 come out for Nigeria, dem dey get Belgium use. All these our boys, eh, if I use am cover your eye, sign big big girl. Belgium use. Phone wey just come out. Agboro, ole. Na ole, no mind am. Buy your iPhone 18 Pro Max, 18. London use. You see that here? What's going on here? Neighbor, neighbor. Neighbor, I'm expecting some money. My cab is outside. Please, I'm going out. Can I find 15K from you? What's going on here? Neighbor, you not tired? My gas has finished. Neighbor, help me. My light has finished. Neighbor, borrow me. Now come. Every time you only come, I will be the one to pay. Settle this one once and for all. No, I don't have money. I'm expecting some money. I will pay you back. I know you're expecting money. Please let me even teach you how to make money. At this point, I am tired. Hey! I hope you have heard about a game called Roobet. Roobet, I know. Yes, called Roobet. Okay, let me put your face here now. Let me show you mine. See how? Let me just teach you. I know say na Roobet you wan teach am. Now I want to bet $10. So from this game that I'm playing now, okay, let me see. You see, I win again. Let me just say, I just make $14. It's not that difficult now. At least to help your life, so me myself can breathe. So you mean if I will be playing this game, I will be making money? You don't even need to go to New York. You just your phone, oh, your phone. In the comfort of your own home. Come and be going, I don't get money. Don't come, come by me. Outside now, neighbor. How do I pay? Yeah, see me on film. Come, come. Ah, devil has been waiting for you since. Funny, Emma. Eh, there, Emma. Dey for house, I dey come. Make I go see my friend wey born, eh? I go from there enter market, make I go buy something wey I go cook. Okay, Mama, but I dey hungry o. You dey hungry? I hold your belle. Enter kitchen now, make you go find something chop. E get garri wey dey there, carry am sip whole belle. When I go come back na for night, I go cook, yeah? Okay, Mama. No comot for house o. Ngwa. Get ready, get ready, get ready. Not leaving anything for my next of kin. You go suffer for my own. No go work for your own money. Uh-uh. Emma, wetin happen now? We just dey there dey wait for you since. Una no know say I no well. Sorry. My body just dey pain me. I no go fit play ball today na. Aya, Emma, since na only you wey dey alone, who go dey here play with you? No, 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 no. Why? My mama say make I no comot o. I no wan put anybody for problem o. But your mama no say the three of us na friends. I know, na wetin my mama tell me today o. Make una just dey go abeg. No put anybody for problem. Make my mama no put una. Bye bye, bye bye. See you tomorrow. Jesus! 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 Which kind thing be this na? Wetin happen? You no dey see wetin I keep for here? Here na kitchen. Go inside, go rest, jare. I think una dey see am. Wetin concern me? If I talk now, una go say I be bad person. Just 2 seconds. Person go get sister, please, no go get peace of mind. So you mumu like this, I no know. And na the last food wey dey yourself. You go faint o. You go faint. Body go tell you. You see say you dey wise. On the mark. Calm down. I'm a war. I'm a fight. I'm Interpol Skipper Jose. You don't know the difference between money again. Can you imagine? You don't know the difference between money and lizard again. Easy, easy, easy. Diallo, Diallo. If I give you my heart, oh. Tonight, we're gonna have some fun. Yes, Daddy. Diallo, Diallo. If I give you my heart, oh. Diallo, Diallo. Where this girl from Pakistan? If I give you my heart, oh, Daddy. So you mumu like this, I no know. I will never let go. Oh. Jesus. My wife, oh. Na lie. Jesus. Daddy, you did not tell us we are having foursome. What foursome? That's my wife. So you lie donkey like this and you go dey pretend. You go. Alcohol, alcohol. I think say na hotel I carry una come o. Jesus. This one I will tell you carry them come. Hello, babe. I miss you so much. Oh, baby, I miss you too. Can you please turn on your camera? Let me see your pretty face. Baby, there's no light. Oh. No, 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 no worry, no worry. No worry, I understand. No light, chapter 3. Hey, hey, hey! Chineke, what is this? It's Madam's sister. Madam's sister? What did you do? She ate the last pot of food. Is that why? Is that why you? It's your food, oh. Help me, help me. As you chop your food now. How many times will I tell you that if you want to trade your cryptocurrency, use malowallet.org, but instead you go dey use nonsense. Whenever you want to trade your BTC, your Ethereum, your USDT, malowallet.org is the best. Person no get leg, dey steal phone. Machine no go start again. Yes, yes, yes. Let's watch. Hello. Brown skin girl, melanin puppy, how are you? Oga, as I'm looking at you so, you look like a breadwinner. And I can see that all your family depends on you. If you know what is good for you, stop chasing all these girls around in Lagos. I mean, forget say na Lagos you dey. What's wrong with you? Let's watch this video. Oga, if you touch that car, Jesus! Jesus! You go cry. At the end of the last comment of the video. God have mercy. You wan act like say na him get car, fake life. As e get. They are vampires. Hey, young man. I guess you're the owner of those stuff on the floor. So you mumu like this, I no know. E get as e be. Omo, the girl pass you, abeg. Just dey go. E be. The girl pass you. As e get. Jesus. Jesus. She pass you, no worry. Just go find another person. As she pass you and she no want you, just dey go. So you like doggy like this and you go dey pretend? A very stupid person. I go punish your papa. Master, these are the sacrifice for the season. Go on. Call their names and blow. Mr. Kepa. Mrs. Potter. Mr. Hold on. You, I tried to stop you from going to church, but you went anyway. Now, you are here. You are finished. What did you do in the church you went to? Tell me. Tell me. Yesterday in church, I gave my life to Jesus Christ. Don't you call that name here anymore. I'm sorry, I'm sorry. Which name? Sorry. The name you just mentioned. You mean Jesus Christ? That at the name of Jesus, every knee should bow. In the name of Jesus. Wetin you find come here now? In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rise. In the name of Jesus Christ. It is well with you. But wetin you find go there? No, we have got music. Wetin you find go there in the first place? E get as e be o. So it's 2 a.m. and this guy is not ready. E get as e be. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. I have a wife. Wetin dey worry this one? Who be this one? My life is talking about the goodness of God. So even when he's drunk, he still remembers his Bible. You say you dey wise. You just say you dey wise. Hey. So you mumu like this, I no know. Let's watch this video. Hello. Oh, sorry. Hope I'm not obstructing you. No, no, you're not obstructing me. Oh, okay. Is this your car? Yeah, it's my car. You like it? I love it. You love it? Yeah. Oh, that's cute. That's cute. You're so fine. Thank you. Can I have your number? Of course, sure. Na there dem dey see you. Na there dem dey see you. You stay around? Yeah. Stay around. It's okay. It's okay. I love your smile. I love your hair. Don't worry, I'll drive you around. Oh, really? Yeah, I'll drive you around. You gotta trust man. Man, calm down. But you said it's your car. Put your number. Oh my God! My phone! My phone! My phone! Una mumu all of you. Doctor! Calm down, people. Calm down. Calm down. Doctor, call doctor, come. Doctor! Doctor Sammy, we have a patient. Jesus. What's wrong with him? What's going on? What's going on? Omo, me don tire for my army, bro. The guy don dey unconscious o. Unconscious? I swear. Oya, let's take him to the emergency ward now. Take him to the emergency ward. You guys should wait. Just wait for me here. I'm coming. Move, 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 move. Omo, God save this my army, bro. Few minutes later. O God of Israel. Doctor. How far now? What's the update now? Just calm down. Everything will be fine, right? Which one be calm down? Okay, Mute. You dey do doctor work join that your work? My brother, na so e be o. If we no see motor work on for workshop, we work on human being. Jesus! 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 Ekemute! Point of correction, Doctor Sammy. If I slap you, you be mechanic? Your car spoil. Okay. Which, you dey do mechanic work because you dey do. But I know see the way the country take dey, the country no scatter. They no dey fit use one source of income take survive again. I swear. That's why I go use one stone take kill two bird. Na why you wan kill my guy? Your guy wey don run comot. Yeah, so you keep out. Doctor Ekemute, if you dey see this mumu thing before, you go stop am today. I don see say you be very anyhow person. Everywhere good. Wait for me. I dey come. Alpha Mujaga. Mujaga, country spoil, no be say you put hands for wetin no be your profession. That's the impersonation. Ogujaga, laugh the environment. We go personalize this guy. He don too set. Oga, how far, Oga, how far? Governor, how dare you? How dare you break our agreement? Governor, we agreed that we are going to collectively make you the governor. And you will sit in power for 4 years, but you will step down for me to step in as the governor. Why am I hearing that you are coming out for primary election? Honorable Carbon Dioxide or whatever they call you. How dare you dare the governor of your state? I can decide when to lock you and free you. And you come here, you want to stand in front of me, you feel like you've grown wings. If I were you, I would stay humble. Serve first until 80 years before you think about your own future in politics. There is an Igbo adage that says that ọkọ kọba nwa agbọghọ n'ikpu n'ilo, nganga ka o ji akọ ya. You don come out and make a mess of yourself. The size of a man's scrotum does not decide his fertility. You know that. How dare you come and challenge me, knowing fully well that I control the armed forces? You may control the armed forces and the rest, but don't forget that I control the locals. The whole Agboro, I control them. Yeah. Since you know how to control them, it's fine. Eh? It's okay. Bring it on. Oh. Surugede egwu ndị mmụọ. I should bring it on. Bring it on. Let's see now. Eh? Hello, can I call you back? Kidnap my daughter. When? How? What I do? Ije, anu kankam, anu kankam. Wait, don't tell me you have a hand in this. I have which hand? I don't just have the hand, I have both my legs in it. Eh? Besides, you don't have evidence. A na-ekwu na ọkụkọ etinye ọnụ, okpere ọkpa na-abụ wunye n'elu wee mego ego, obodo emebi igo. Anụ mpam. You have me to contend with. You have two options, let me tell you. Either you step down from the primaries and let that be a malaria dream. Wait for 8 years. Or you forever not see your daughter. That's it. Who can help you? I'm saying, I'm coming from perspective of the government. I can help you. You know, you can speak to the general IG of police to help you. What is he up to? Eh? Shit! Huh? One shit, go shit now. You say shit, shit. Shit! I say shit. Do you want to shit? Shit! Do you want to shit? Go to the office, go to the this thing. Which one is shit? Oh, you found her. Huh? Hey! How now? Who did you send? Yes. How will you control this area? Yes. Oh, great. Which one they? Yes, it's possible with Mironet. With Mironet, I can monitor my whole family members' movements. I can know their location, and also there's an emergency button for them to click anytime they're in danger. Who is Mironet? Is he Agbero? Mironet is an app. Now you have done yours. It is my turn. Everything that happened during the election, I have the evidence of your rigging. Yes, you will hear from me. Yeah. Honorable, honorable, honorable. No, no edit. Let's see the edit. Honorable, honorable, come down, side. Let us see the edit. Honorable, hold on first. We can talk about it. Let us see the edit. Honorable, wait first. Honorable, don't see any edit. Come. Download Mironet on Google Play and App Store. Governor Amuneke don dey fear edit. Oga, just carry am dey go na, dustbin dey inside that bag. Jesus. Lord, thank you so much for this food. Thank you for my wife. Lord, bless my wife, Ada. Lord, bless my wife, Nyamal. Bless all the families. Bless the family of Nyamal. Lord, bless us. Amen. Hey! What happened? We need to pray again. Why? You were asking God to bless Nyamal more than me. Omo, one of the issues of marrying more than one wife, like, just man sit down pray, pray finish, you say make una pray again, say you pray for the other wife pass you. Hey God, wahala dey, wahala dey. Anyways, thanks my people for watching. I believe you enjoyed yourself. See, it's raining heavily here, so maybe, I don't know if you are hearing me. But thanks for watching anyway. So check out my other videos and make sure you subscribe, make sure you share them. It's very, very important. You understand? So thanks for watching, guys. Peace and love. See you in the next one.